الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Laqad manallahu 'alal mu'minina idz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin." Allah telah memberikan anugerah kepada kamu semua seorang rasul, bahagian daripada diri kamu sendiri, membacakan ayat-ayat Allah, mensucikan hati dan jiwa mereka, dan mengajarkan kitab dan juga hikmah yang sebelumnya mereka berada dalam kesesatan yang nyata. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan anugerah dengan kata minnah, diambil daripada kata nama Allah Subhanahu wa taala Al-Mannan. Minnah itu suatu hadiah yang tak terbalas, yang menerimanya tidak dapat membalasnya karena terlalu besar minnah itu. Kalau seseorang menyelamatkan kita daripada tenggelam, maka orang itu mempunyai minnah kepada kita yang kita tidak boleh membalasnya, karena apa yang dilakukan olehnya adalah keselamatan nyawa, dan tak ada yang boleh membalas kepada orang yang menyelamatkan nyawa. Allah ketika ingin memberitahukan tentang anugerah itu untuk kita umat ini, yaitu Rasulullah, dengan kata minnah bermakna hadiah yang terbesar karena datangnya daripada yang maha besar kepada umat yang besar karena minnah yang besar. Besarnya umat ini bukan karena personality umat, tetapi karena besarnya junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Di dalam anugerah Allah ini, minnah yaitu Rasulullah memiliki tugas. Yang pertama, membacakan ayat-ayat Allah, mensucikan hati dan jiwa. Fokus kepada mensucikan hati dan jiwa. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam di dalam berdakwah itu fokus kepada kesalahan untuk supaya salah itu yang umpamanya kotor itu dibersihkan menjadi bersih. Baginda Rasulullah dalam berdakwah fokus untuk memperbetulkan kesalahan lebih daripada beliau fokus kepada orang yang bersalah. Manusia kebiasaannya bila melihat orang bersalah akan fokus kepada orangnya yang bersalah, berbandingkan kepada kesalahan itu untuk diperbetulkan. Oleh sebab itu orang bila bermasalah dengan orang lain akan berpanjangan masalah itu disebabkan oleh karena keengganannya untuk memahami fokus kepada kesalahan supaya diperbetulkan, melebihi daripada fokus kepada orang bersalah. Oleh sebab itu tengok tak boleh tengok. Tetapi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam sikap di dalam dakwahnya tidak demikian. Baginda lebih fokus kepada salah untuk diperbetulkan siapapun orang yang bersalah. Seorang datang kepada Rasulullah, beliau seorang sahabat Nabi yang terdedah dengan ketagihan minum arak. Sekali minum arak dibawa kepada Rasulullah dan disebat. 2 kali minum arak didatangkan lagi kepada Rasulullah dan disebat. 3 kali minum arak didatangkan kepada Rasulullah. Kata salah seorang sahabat mengatakan, "Ma aktsara an yu'ta hadza." Alangkah kerapnya orang ini didatangkan untuk dihukum. Semoga Allah melaknat kepada dia. Kata sahabat itu. Kata baginda Rasulullah, "Kamu jangan caci dia, kamu jangan bantu syaitan terhadap kawan kamu," yakni kepada orang yang tergelincir melakukan dosa minum arak. Dilarang oleh Nabi, dan Nabi mengatakan innahu rajulun yuhibbullaha wa rasulah. Orang ini cinta kepada Allah dan juga Rasulnya. Hadis ini memberikan kepada kita penjelasan pendekatan Nabi berhadapan dengan orang yang bersalah, dan hakikat kita dalam bermuamalah dengan manusia yang lainnya tak seorang pun daripada kita yang terlepas daripada kesalahan. Hanya sikap kita kepada kesalahan dan orang yang bersalah, hendaklah kita ada stand, ada dasar dalam sikap tersebut. Al-khalqu kulluhum iyalullah fa ahabbuhum ilallahi anfa'uhum li'iyalih. Semua makhluk
itu perlu kepada Allah. Tidak disebutkan manusia, bukan dikatakan kullun nasi iyalun ala Allah, yakni kullul khalqi, semua makhluk, merangkumi kepada manusia, merangkumi kepada binatang, merangkumi kepada semua makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Semua makhluk perlu kepada Allah. Yang paling disenangi oleh Allah daripada semua makhluk ini, anfa'uhum li'iyalih, kepada orang yang bermanfaat kepada semua makhluknya Allah, itulah yang akan dianugerahkan oleh Allah cinta dan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Hatta kepada orang yang bersalah, hatta kepada orang yang bersalah. Bukankah di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, seorang perempuan yang banyak melakukan dosa diampunkan oleh Allah dosanya karena manfaat yang dia berikan kepada seekor anjing yang kehausan, sehingga diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dimasukkan ke dalam surga. Fokus kepada manfaat kepada makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Bukankah juga disebutkan di dalam hadis seorang perempuan dihukum oleh Allah masuk dalam neraka disebabkan tidak punya belas kasihan kepada seekor kucing yang diikat tidak diberi makan, zalim kepada makhluknya Allah, hatta kepada binatang itu sendiri. Oleh sebab yang demikian, hubungan antara manusia itu adalah sejauh mana kita memberi manfaat kepada orang lain. Datang seorang yang dipenuhi dengan syahwat dan hawa nafsu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, lalu bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, izinkan saya untuk melakukan zina." Kata sahabat marah kepada lelaki ini karena minta izin untuk melakukan perbuatan yang diharamkan oleh Allah. Nabi menegur kepada para sahabat, menenangkan dan mengajarkan kepada mereka bagaimana berinteraksi dengan orang yang ingin melakukan kesalahan atau yang sudah melakukan kesalahan. Kata baginda Rasulullah, "Kamu mahu orang lain berzina dengan ibu kamu?" Lelaki itu mengatakan, "Tidak." "Kamu mahu orang lain berzina dengan anak perempuan kamu, dengan saudara perempuan kamu?" Disebutkan satu-satu keluarganya. Lelaki itu mengatakan, "Tidak." Lalu Nabi mengatakan, "Kalau begitu orang lain pun tidak mahu, seperti mana kamu tidak mahu?" Dipegang dadanya oleh Nabi, dibacakan doa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, katanya, "Allahumma tahhir qalbah wa ufir dzamba wa hassin farjah." Ya Allah, sucikan hati orang ini, hatinya. Ya Allah, ampunkan dosanya, jagalah kehormatannya. Kata lelaki itu, tidak diangkat tangan Nabi daripada dada aku, melainkan tidak ada perbuatan yang aku lebih benci daripada perbuatan zina. Dalam hadis ini Nabi menegur kepada para sahabat yang agresif ketika itu, dan Nabi juga mengingatkan kepada orang yang ingin melakukan kesalahan, interaksi dengan salah lebih diutamakan daripada kita berinteraksi dengan orangnya yang melakukan kesalahan, karena tak seorang pun daripada kita yang terlepas daripada salah, dan setiap orang bersalah mempunyai peluang untuk insaf dan kembali ke jalan yang benar. Kullu bani Adam khata' wa khairul khata'in at-tawwabun. Sebaik-baik orang-orang yang bersalah adalah orang-orang yang bertaubat. Semua anak Adam melakukan kesalahan dan dibuka pintu taubat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebaik-baik orang yang bersalah adalah orang-orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Metodologi ini yang diajarkan oleh Nabi dalam hubungan kita bermasyarakat, yang tak seorang pun daripada kita melainkan ada kesalahan. Inilah yang menjadi sebab bagaimana kehadiran kita di tempat ini untuk menghadiri maulid Sayyidina Rasulullah SAW dan juga meraihkan Syekh Abdul Qadir Jailani. Apa yang kita hayati daripada kehidupan sejarah beliau? Bukankah manfaat yang beliau selama hidupnya berjuang, berdakwah, mengajarkan kepada umat manusia, sehingga sekian ramai daripada mereka yang insaf, yang bertaubat, yang masuk Islam daripada golongan orang-orang Yahudi, daripada golongan orang-orang Kristen, masuk Islam disebabkan oleh karena dakwahnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Dalam hadis Nabi saya mengatakan tadi, setiap makhluk perlu kepada Allah. Yang paling disayang oleh Allah adalah yang paling banyak memberi manfaat kepada makhluknya. Bukti kehadiran kita di sini adalah menghayati seorang insan yang banyak berjasa kepada semua makhluknya Allah, diingati hingga hari ini, Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu wa qaddasallahu sirrahu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengambil ibrah daripada kehadiran kita di tempat ini untuk menjadi orang yang bermanfaat untuk orang lain,
dan terbuka dada untuk memaafkan orang lain dan terbuka semangat untuk memperbaiki kesalahan orang lain. Hada, mudah-mudahan Allah SWT berkati kita semua, beri kesehatan kepada Syekh Afifuddin Al-Jailani, para habaib Al-Hayy Umar, Al-Hayy Hasan bin Muhammad bin Salim Al-Attas, dan para asatidah yang lain. Tak dapat saya sebut nama tanpa mengurangkan rasa ta'zim dan hormat saya kepada mereka. Hada billahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.